ជំរាបសួរពុកម៉ាបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយទស្សនាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសុខសុនមានជំនឿសុភាមួយទៀតដើម្បីចែកដល់ពុកម៉ាបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយទស្សនាតាក់ទងនឹងជំងឺរោគស្ត្រីបាទអញ្ចឹងតាក់ទងនឹងជំងឺរោគស្ត្រីដែរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវិធានបទថ្មីមួយទៀតហើយដើម្បីចែកនេះគឺយើងនិយាយអំពីសញ្ញាស្ត្រីឆ្លងកាមរោគដែលភាសាអង់គ្លេសហៅ Sign and Symptom of STD បាទយើងគិតថាជំងឺកាមរោគនោះគឺជាប្រភេទជំងឺឆ្លងដែលមានច្រើនប្រភេទបាទយើងគិតថាតើស្ត្រីមានសញ្ញាអីខ្លះដែលសង្ស័យថាគាត់ឆ្លងកាមរោគបាទយើងចង់ដឹងដល់នេះសូមស្ដាប់ការបកស្រាយជំនាញជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅបាទអញ្ចឹងមាតិកាក្នុងថ្ងៃនេះយើងឃើញមាន3សំខាន់ទី1គឺសម្ដើមទី2គឺមេរោគជំងឺកាមរោគនិងទី3គឺសញ្ញាស្ត្រីឆ្លងកាមរោគបាទយើងចង់ថាតើមានរោគជំងឺកាមរោគនឹងមានមានរោគអ្វីខ្លះហើយសញ្ញាអ្វីខ្លះបញ្ជាក់ថាស្ត្រីនឹងកើតកំពុងឆ្លងកាមរោគបាទយើងចង់ដឹងដល់នេះសូមសម្រាប់ការបកស្រាយជាបន្តទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមើលសេចក្តីដើមយើងថាជំងឺកាមរោគគឺជាប្រភេទជំងឺឆ្លងមួយតាមផលិតភាពដែលបង្កឡើងដោយសារវីរុសបាក់តេរីប្រូតូសេអ៊ែផ្សិតនិងសត្វល្អិតជាដើមជំងឺនេះបង្កឲ្យមានផលប៉ះពាល់ជាច្រើនលើស្ត្រីបាទដូចជាជំងឺកូនកាស្បូនបាទជំងឺមាត់ស្បូនគឺអាយលីមាត់ស្បូនជំងឺលៀកដៃស្បូនបាទជំងឺលៀកស្បូនហើយនិងជំងឺមួយចំនួនទៀតផងដែរបាទជាងគឺថាវាអាចដល់ផលប៉ះពាល់ច្រើនជាងស្ត្រីជាងបុរសដែរតើតើនឹងជំងឺកាមរោគបាទអញ្ចឹងយមរូបភាពនេះគឺជារូបភាពស្បូនរបស់ស្ត្រីបាទយើងឃើញថាមានរោគកាមរោគនោះច្រើនតែឡើងពីខាងក្រោមទៅបាទវាឡើងតាមកាវចនាតាមវិមាននឹងឡើងតាមប្រហោងមាត់ស្បូនហើយបន្តទៅដល់ប្រហោងស្បូនហើយនឹងអាចទៅដល់ដៃស្បូនឬក៏ទៅដល់អូរីដែលវាធ្វើឲ្យមានការកកស្ទុះនៅនឹងដៃស្បូនបាទឬក៏អាចកកស្ទុះហូរទៅក្នុងពោះដល់ពោះវៀនផងដែរបាទអានេះគឺតកតទៅនឹងបញ្ហាមេរោគវាអាចចូលទៅតាមចិត្តអញ្ចឹងគឺថាកាមរោគគឺជាបញ្ហាមួយដែលធ្វើស្ត្រីនឹងមានការឈឺចាប់នៅក្នុងអនិកាផងដែរបាទមិនតបទៀតតកតទៅនឹងមេរោគជំងឺកាមរោគតើមេរោគជំងឺកាមរោគនឹងមានមេរោគអីខ្លះយីមើលការបកស្រាយជាបន្តទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមើលមេរោគជំងឺកាមរោគទី1គឺមេរោគវីរុសហ៊ីវបាទដែលវាបង្កឲ្យមាននៅជំងឺអេដស៍ហ្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងហ្នឹងគឺជាកាមរោគមួយដែលយើងឃើញញឹកញាប់ពីពិសេសគឺអ្នកដែលមានដៃគូរួមភេទច្រើនហើយមិនប្រើប្រាស់ស្រាមអនាម័យបាទហ្នឹងគឺតកតទៅនឹងមេរោគកាមរោគទី1យឺមតំនេះគឺមេរោគជំងឺកាមរោគទី2គឺមេរោគវីរុស HBV ហើយនិង HCV គឺ Hepatitis B virus ហើយនិង Hepatitis C virus បាទចាប់ពីហ្នឹងមេរោគវីរុសខ្លាំងប្រភេទ B ហើយរាគថាប្រភេទ C គឺជាប្រភេទវីរុសញឹកញាប់ដែលឆ្លងតាមប្រភេទផងដែរបាទយន្តទៀតគឺមេរោគជំងឺកាមរោគទី3គឺវីរុស HPV បាទពាក្យពេញវាគឺ Human Papilloma virus បាទវីរុសនេះវាអាចឲ្យទៅជាសេមាន់បាទឬអាចទៅជាជំងឺមហារីកមាត់ស្បូនបាទឬក៏មកឡង់ចំពោះបរិបទដែរបាទនេះគឺជាមេរោគកាមរោគញឹកញាប់មួយដែរដែលឆ្លងតាមបាទយន្តទៀតគឺមេរោគជំងឺកាមរោគទី4គឺមេរោគ CMV បាទគឺ cytomegalovirus បាទនោះគឺជាមេរោគមួយដែរប៉ុន្តែយើងមិនឃើញថាសូវញឹកញាប់ច្រើននោះទេបាទវាធៀបជាមួយនឹងប្រភេទផ្សេងៗហ្នឹងបាទវាអាចបង្កផលបាទតិចឬស្រាលជាប្រភេទផ្សេងៗផងដែរបាទបន្ទាប់ទៀតគឺមេរោគជំងឺកាមរោគទី5គឺប្រភេទមេរោគ Varis herpes បាទ herpes នោះវាអាចធ្វើឲ្យដំបៅពងទឹកនៅប្រភេទដែរបាទនោះគឺជាមេរោគកាមរោគមួយដែរដែលយើងឃើញផងដែរបាទបន្ទាប់ទៀតគឺមេរោគជំងឺកាមរោគទី6គឺមេរោគបាក់តេរីពួក Neisseria gonorrhea បាទពួក Chlamydia trachomatis បាទគឺហៅជំងឺទឹកបាយហើយនិងទឹកថ្លាហ្នឹងបាទជាកាមរោគដែលយើងឃើញញឹកញាប់ផងដែរបង្កទៅជាជំងឺប្រភេទបាទបន្ទាប់ទៀតគឺមេរោគជំងឺកាមរោគទី7គឺមេរោគបាក់តេរី Treponema បាទវាអាចមានជំងឺ Syphilis បាទអាចមានជំងឺស្វាយបាទលើស្ត្រីបរិសុទ្ធផងដែរជាកាមរោគមួយដែលយើងឆ្លងច្រើនចំពោះអ្នកដែលមានដៃគូរូបភាពច្រើនដែលមិនប្រើប្រាស់ស្រាមអនាម័យបាទបន្ទាប់ទៀតគឺមេរោគបាទជំងឺកាមរោគទី8គឺមេរោគប្រតូស្អែពួក Trichomonas vaginalis បាទនឹងវាឲ្យមានបញ្ហាលាកមាត់ស្បូនចាក់សបាទហើយយើងនិយាយថាមានក្លិនមិនល្អដែរបាទអានឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងភាពច្រើនគឺអ្នកដែលប្រើប្រាស់ទឹកមិនស្អាតបាទហើយនឹងអ្នកដែលមានដៃគូរួមភេទច្រើនដល់មិនប្រើប្រាស់ស្រោមអនាម័យបាទបន្ទាប់នេះគឺមេរោគជំងឺកាមរោគទី9គឺមេរោគផ្សិតបាទគឺកង់ឡេដាអាមីខិនបាទជាងមេរោគផ្សិតនឹងគឺដោយសារកង្វះអនាម័យបាទគូផ្សំជាមួយនឹងរបបអាហារឬក៏ការប្រើប្រាស់តាមសាយូនឹងក៏ជាកត្តាប្រឈមឲ្យកើតជំងឺផ្សិតនៅនឹងទ្វារវាលរបស់ស្ត្រីផងដែរ
Bài văn tâm tiết cư mê rộng chỉ ngữ cầm rộng kỹ táp cư một vụ sản ất và sản cục tay kế bí nâng phi dì và nâng cư vị trí lòng tàm ở rôm nâng ấy nửa rôm tập kế nâng và chân vị ai trí lòng tàm nâng này chân vị sử dụng ở nửa rôm mà bỏ ở cư xoa mấy phía dì bỏ sử dụng đại. Bài văn tâm tiết tiết tâu nâng sử nha sử trí lòng cầm rộng tao sử nha sử trí lòng cầm rộng sử nha lạc dì mưu cả bỏ sử dụng chi mà tạo được bà chứ nhưng mà sự nhà sự trái trong cam đầu tiên mũi cứ sự trái mình sự nhà sẽ so miên khlân cao ca rủ thế bà nó cứ chỉ sự nhà này chấp vào chính kế đại sự trái tự dối hạ cốt cùng phong ta trong cam đầu bà cứ sẽ so miên khlân mình lõ cao ca rủ thế bài bên tâm đấy cứ sự nhà sự trái trong cam đầu tiên pí cứ chưa cả hai nơi phê bật chân tội rồi coi hà nông toàn năng ấy bà nó cứ chỉ sự nhà một đá để tôi nâng sự trái để có trong cam đầu bài văn tập tiếp cư sự nhà sự trai chlong cam rộng tiếp bấy cư sự trai chư nộp bê rụng bà đã xa về liền nhận tới vì bà có chỉ bánh há bà mẹ anh cả bánh cá mình cả chữ chạp không bê rụng hết bài bài văn tập tiếp cư sự nhà sự trai chlong cam rộng tiếp bốn cư miền bằng bà ơn đừng gặp hết bà nó cư chỉ sự nhà mùi đáy đại sự trai chào rõm há còn cũng không thể mình cả chlong được cam rộng bài bài văn tập tiếp cư sự nhà sự trai chlong cam rộng tiếp bám cư miền tóc sạch nơi được bà phê bà phê chẳng hạn vì tổng xe món rồi có mê rô bọc xin tiếp phòng lại. Bài mình tâm tiết cư sở nhà sở trầy cho cam rộng tiếp phòng mũi cư mê rô mó nơi nơi bạp hệ và nơi coi chứ sở nhà mũi đáy tiết tôn nâng sở trầy có cho cam rộng. Bài mình tâm tiết cư sở nhà sở trầy cho cam rộng tiếp phòng phá cư nghiên chim nơi không tự nổ và đưa xa miền ca bọc cò rộng mê rô khlắng vui vào miền ca đi thang tới lộ đọc trên chim phòng đáy và chơi vào miền sở nhà chim nơi không tự nổ phòng đáy. Bài mình tâm tiết cư sở nhà sở trầy cho cam rộng tiếp phòng phá cư tiết tôn sở rộng lộ bà chân dị khuyên hà mê rộng cảm rộng mưu chân tuôn về ai thường bành hà sợ trái nâng sợ rộng lộng tại. Bài bình tâm tiết cư sử nhà sợ trái cho cảm rộng tìm muốn cư sợ trái mê sử nhà chức chấp được không ai được kiếm. Bà chân sử nhà chức chấp không ai được kiếm nâng cư chi sử nhà sợ khăn mùi tái, tại sợ trái cầm vô thái cho cảm rộng tại. Bài bình tâm tiết cư sử nhà sợ trái cho cảm rộng tìm đáp cư sử nhà sợ trái nâng cư sao sợ động. Bà chân ngạc sai sợ động cư chi sử nhà rung xoam tế tiện tổ nâng cả cả miên cả cho cảm rộng lúc sợ trái bà tôi nói cứ chia sẻ nhà sản phẩm khánh để việc phim miễn tiền từ stray cho nó cảm động bà cho một sân chia stray miễn nhà để bà đi bỏ nó cứ hàng và sạch thì khi mình coi sự và từ đất đặc sự và chỉ cần cảm động bỏ ra stray nó không lại sống rộng cũng đại bà hãy bởi trong từ việc từng đông dân sống dân mỹ lý tụ sạp bệnh sang cả từ đông cứ xôn bàn bấy sang mùi sạp bì bì rồi bà xôn cao phi hàm bốn sạp bệnh sắp rồi có xôn đọc mũi hàm bấy hàm bấy hàm bốn đại học trong đô thị tăng như sống mềm chụp bài pi ở scan tam chùa cô tư cỏ mười tám điểm điểm toán bà đừng xoay comment iPhone đã chuông hồng App Store xoay được cảm thấy chùa cô điện đỡ làm lại cảm thấy nước máu bà cảm thấy nâng scan lực chùa cô điểm chống cư lột của cô mép khi thì tạp chùa rưỡi cô lục xây mưu tụ sạp xây ra về iPhone đã chuông hồng cổng tên App Store bà xoay được cảm thấy Google Lens đã sòn sắp làm lại cảm thấy nước máu bà cảm thấy nâng scan lực chùa cô điểm chống cỏ lột của cô mép khi thì tạp chùa rưỡi cơm nhân tế ai mưu tam phần tiền toán dựa cho tam khlong thì vẫn sầm sáo bắt tam mong vật cả sàn đấy cho tam phơi đập vào mũi bề tê trắng trong phơi cứ đòi tặng rứa cầm dân tới ai cho tam phơi tập huấn cho đội cho từ một hàng pizza có biết cảnh đó sân ba phong mang phong ôn cái đôi chi print tòa trong tam tán phong sọc việt với mấy đã được lại tràn tiết ai cho đúng chung nguyên channel telegram chấm cứ âm đi khọc xuân official bà thử cả scan chữ cồn tới là bảy chỗ hùng channel chấm bà subscribe cái chuẩn năm ấy tam tan phò mình sọc thiệt phải thật mấy tự phải chẳng tiếp tại bà hấp sân ba phục mang phò ôn cái đôi chi phân tử tòa trong thứ tu ban đâu bị tôm sọc thiệt phải thật mấy tiết tiện tùng làm chúng tu tới bà tiện tùng chỉ lúc stray sẽ nhanh đi cả mình côn bà sẽ nhanh đi cả mình côn khâu thơm ở đá cái đôi chi cả điện về rồi bà sợ tết bà giá cho YouTube chuyển nghe vậy bị khó xuống âm đi ở sổ đỡ sọn sắp sợi sợi tới bà phải nâng cái logo rồi bà dựng xuống cho được không chuyển nghe check bị subscribe nâng dấu cần đăng và chi phí subscribe như đúng cần đăng cứ xem làm được mấy đại toán ba subscribe chứ là phê để dùng phòng được cáo những khứ không ra YouTube chỉ bằng to và chưa subscribe những mũi nằm bậy lực cho cả phụ tố chìm thật tiền và số một